Halo anak-anak, hari ini Bu Christine akan menjelaskan etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin yang salah, yang pertama, batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Yang kedua, batuk atau bersin ditutup dengan tangan. Yang ketiga, batuk dan bersin tanpa ditutup apapun. Itu tadi etika batuk dan bersin yang salah ya. Selanjutnya, etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan dalam baju saat batuk atau bersin. Yang kedua, tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Setelah itu, lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Yang ketiga, gunakan masker saat batuk. Namun, jangan lupa juga lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Untuk lebih jelasnya, silakan nanti anak-anak perhatikan video singkat dari Bu Christine. Oke anak-anak? Halo anak-anak, hari ini Bu Christine akan mencoba mempraktekkan etika batuk atau bersin yang benar ya. Namun sebelumnya, seperti yang sudah kalian lihat di slide tadi, bagaimana cara atau etika batuk yang salah? Yang pertama tadi bagaimana? Ketika batuk atau bersin menutup dengan kepalan tangan kita, seperti ini ya. Ini salah. Yang kedua, menutup mulut dengan tangan yang terbuka ketika batuk atau bersin, itu juga salah. Yang ketiga, ketika kita batuk atau bersin tidak menutup mulut dengan apapun, itu juga salah. Nah, etika batuk atau bersin yang benar yang pertama yaitu apa? Dengan menutup mulut dengan lengan bagian dalam kita. Ya, seperti ini. Yang kedua, kita bisa menggunakan tisu ya. Ketika kita batuk atau bersin, kita bisa menggunakan tisu untuk menutup mulut kita. Nah, jangan lupa setelah itu tisunya kita buang ke tempat sampah. Lalu segeralah cuci tangan sesuai prosedur gitu ya. Dan yang terakhir, ketika kita batuk atau bersin, kita bisa menutup mulut kita dengan menggunakan masker begitu ya. Nah, setelah itu juga jangan lupa anak-anak tetap segera mencuci tangan sesuai dengan prosedur. Demikian penjelasan dari Bu Christine tentang etika batuk dan bersin. Tetap semangat dan jaga kesehatan ya anak-anak. Dadah!